panyang that, meunyoe nyoe-nyoe hana soe lé peureumeun peugateun Aceh, neupreh putra Teungku, neupreh peumurtad aneuk-aneuk Aceh, hana warah. Pikiran-pikiran nyang hana pat pakék nyoe. Keupeue cit neujak duek droeneuh meunyoe han ék neutuntaskan persoalan-persoalan nyoe di Aceh? Nyang ureueng nyoe ka mulai peugah, "Ilôn meu'ah beuh, nyang pat pinah kamera lôn lakée meu'ah bak droeneuh mandum. Ilôn bék lé neupeugah peue laén Teungku. Bék lé neujak peugah syariat bersyariah, peue kheun bioskop meusyariah, meujudi meusyariah, bék lé neupeugah nyan. Kiban meujudi meusyariah, lheueh taleueng meja, tapeuduek aneuk judi, taleueng musala, tacok aneuk tasbih, tameuratéb. Sigohlom tameujudi, tameuratéb ilée meunan." Ulok-ulok keu agama. Bék ilée ka atra peue laén beuh, ilôn pribadi ék kutanggong jaweueb donya akhirat. Bank syariah di Aceh, lôn gohlom peucaya, lôn pribadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara lôn fi ayyi makan, semoga saudara sehat-sehat dan baik-baik saja. Pada kesempatan ini kita lihat Teungku Putéh RK yang dengan nada mengamuk. Dia sangat berang dikarenakan segala aktivitas yang berlaku di tengah-tengah masyarakat Aceh dilabel dengan syariat. Asai ka meusyariat mantong, beurang ka puwoe buet jeuet. Sehingga Teungku Putéh RK ini marah besar karena ini akan merusak akidah daripada generasi-generasi muda di Aceh. Teungku Putéh RK menyoroti ketika ada seorang teungku yang katanya meukupiah cit yang mengatakan boleh merayakan tahun baru kafir, artinya tahun baru Masehi asalkan bersyariat. Ini sebenarnya hal yang kontroversi, tetapi menurut Teungku Putéh RK ini benar adanya. Karena yang berbau kontroversi dan merusak akidah, seharusnya kita harus tegas. Teungku Putéh RK sampai-sampai ngelantur ke mana-mana, berangnya karena dilabel dengan syariat, bahkan sampai-sampai berasumsi dengan berjudi pun boleh asal bersyariat. Kita lihat dulu video Teungku Putéh RK ini. Barosa kan watée tahun baru Masehi. Itu kan sempat beredar, ada video kan? Tahun baru Masehi, tahun baru beuleunsa barosa nyan, Januari nyan. 31 apa, Desember, itamong keu 1 Januari 2025. Kan tahun baru kan? Tahun baru kafé kan? Kana statement di Aceh. Ureueng meukupiah, di lagée kupiah droe, tapi gak kupiah droe ku. Geukheun lé gak nyan peue? Boleh merayakan tahun baru Masehi, boleh, tetapi secara Islami. Pungo teubari pungo. Ilôn nyang hana seunang nanti, droeneuh nyang menyampaikan, neutelepon lôn, kumeurumpok ngon droeneuh, keuneuk tanyong dah. Dit na horot jeuet Teungku. Tarayakan tahun baru kafé itu jelas-jelas menentang Teungku dengan akidah. Ngon akidah aju bermasalah. Kiban cara uroe nyoe jeuet tapeugah rayakan tahun baru Masehi, nyang penting beuislami. Jadi seolah-olah ke depan ini nantinya di Aceh dumpeue jeuet tapeugah, jeuet tapeugah ma-ma teuh, nyang penting ma syariah. Ka jeuet. Pungo aju-aju nyoe. Ikei teuka meucigok keunan cit ka ilap brok nyoe nyang kupeugah bak droeneuh. Nyoe seolah-olah Aceh nyoe Teungku lagée timphan balot. Hana lé u deuk hana tabot buku laén, nyang penting ka lheueh mubalot kon. Meunyoe nyoe ka jeuet na ureueng peuteubiet statement tanpa ada bantahan dari pihak pemerintah, enteuk neupreh lom ukeue. Ukeue nyoe jeuet peugah bioskop, bioskop peugah jeuet di Aceh, bioskop boh ju bak ujong syariah, asai ka syariah ka jeuet. Bioskop syariah, enteuk ngeulom, trép bacut teuk enteuk kan, meujudi syariah, asai boh syariah ka jeuet ya. Meuzina syariah, jieb minuman arak syariah. Peugah ju puang galak kinoe Aceh. Ikei teulama mantong udeb han kuim Teungku. Nyang hai kupeugah haba ngon seucara gét-gét, kuteunak ma keu ka seuleusai keh. Hai tapike panyang that, meunyoe nyoe-nyoe hana soe lé peureumeun peugateun Aceh, neupreh putra Teungku, neupreh peumurtad aneuk-aneuk Aceh, hana warah. Pikiran-pikiran nyang hana pat pakék nyoe. Keupeue cit neujak duek droeneuh meunyoe han ék neutuntaskan persoalan-persoalan nyoe di Aceh? Nyang ureueng nyoe ka mulai peugah, "Ilôn meu'ah beuh, nyang pat pinah kamera lôn lakée meu'ah bak droeneuh mandum. Ilôn bék lé neupeugah peue laén Teungku. Bék lé neujak peugah syariat bersyariah, peue kheun bioskop meusyariah, meujudi meusyariah, bék lé neupeugah nyan. Kiban meujudi meusyariah, lheueh taleueng meja, tapeuduek aneuk judi, taleueng musala, tacok aneuk tasbih, tameuratéb. Sigohlom tameujudi, tameuratéb ilée meunan." Ulok-ulok keu agama. Bék ilée ka atra peue laén beuh, ilôn pribadi Ék kutanggong jaweueb donya akhirat. Bank syariah di Aceh, lôn gohlom percaya, lôn pribadi. Kalau bukan, nanti kita buktikan. Nyang dalam praktek riba pih hana kureueng. Dumpeue uroe nyoe asai ka boh syariah ka jeuet. Sabab ék peulabo droeneuh nyang ék peulabo Teungku. Tapi kalau saya tidak. Lôn sesuatu lôn pelajari lé, han lôn ôt mentah-mentah Teungku. Ha ék lôn. Ka seb le ka keunong peungeut bansa geutanyoe. Bék ngon gara-gara peugateun-peugateun pungo uroe nyoe. Memang tanyoe mantong join ngon Jakarta, itu payah taakui Teungku. Nyan payah taakui. Mantong join ngon Jakarta. Tapi bukan berarti semua yang diberikan Jakarta jeuet taôt. Sareng lah, kana ileumèe. Ileumèe peuamak teuseon keupiah meutunyok ukeue lam até meuraté laén lahu buka mikir kutu mama keu. Umpah tuum keu keudayan. Palak lôn Teungku, palak lôn. Hana jeuet bantah lé, peue nyang peugah lé Jakarta ka jeuet meunan ju, ka jeuet meunan ju, nyang penting ka jeuet bu-bu. Jadi nyang tabeuet keupeue? Ileumèe nyang na bak geutanyoe nyoe keupeue lé? Untuk mita rezeki. Bantahlah! Peugah that bak Jakarta bèk jiôh that ka jampu urusan Aceh, bèk jiôh that. Uroe nyan perjanjian dalam Memorandum of Understanding, MOU, telah menetapkan bahwa kita punya pemerintahan sendiri. Atô keudroe, keupeue cit ka cepluk-cepluk lom lé awak. Nyoe kali cepluk lom lé awak nyan. Peue nyang teuneuk peugah, cepluk lé BO. Tanpa ada ketegasan, meusidroe na toh beudôh lé. Ureueng beuhe cit tan lé. Ka keuh model-model teuk-teuk meunyan lagèe teuh ka keuteut jih nang. Hana puléh-puléh cara. Teungku Putéh RK dalam sebuah ceramahnya ataupun dakwahnya mengutarakan hal dimaksud karena Aceh adalah negeri syariat, sehingga semua orang yang mengerjakan apapun dilabel dengan syariat. Meunyoe bioskop, peugöt bioskop syariat. Meunyoe meujudi, meusyariat. Begitu kira-kira kata Teungku Putéh RK. Ini adalah merusak akidah generasi-generasi muda. Dan bahkan ia menyoroti banyak tokoh-tokoh, banyak ilmuwan-ilmuwan, dan bahkan banyak ulama-ulama yang tidak bersuara tentang hal ini. Tidak bersuara dengan aturan-aturan Jakarta yang seenaknya diberlakukan di Aceh. Seharusnya di Aceh ini ada koridor tersendiri, yaitu kanun syariat Islam. Apa-apa yang bertentangan dengan syariat Islam harusnya ditentang secara keras, baik oleh teungku, oleh ulama, dan oleh leadership beserta jajaran-jajaran daripada pemerintah Aceh. Itulah saudara sekalian, semoga video ini menjadi inspirasi buat pemangku kepentingan agar selalu membentengi syariat Islam ke arah yang lebih benar. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.